Kua whakarewahia e Ngāti Apa ki te rā tō he waka hou kia ara ake anō ai ngā kōrero me ngā mātauranga mō te whakatere waka i waenganui i ngā iwi o Te Tauihu o Te Waka a Māui. Hei tā tēnei iwi, ko te waka nei te tohu o te kōkiri whakamua a te iwi i roto i tā rātou whakaora i te reo me te ahurea o ngā mātua tūpuna. I te whakarewatanga o te waka a Hānia Douglas. Ara ake ana te rā hou ki te whakarewanga o te waka hou o Ngati Apa ki te rā tō. He wawata kua roa e tāria ana. Ko tōna kaupapa nui, kia whakaara ake anō ko ngā mātauranga Māori e hāngai atu ana ki te waka, otirā ki te waka tangata, ā, hei mea whakauru atu ki roto i te rautaki whakarauora reo, whakarauora tikanga o Ngāti Apa ki te rā tō. Hīkaka ana ahau ki te haere ki runga i te tō mātou waka hou, he tino pai ngā mahi o te ata ki ahau nei. Ko wai te ingoa to tātou taonga nei? Ko Te Haeata! I tapaina te waka nei ki te ingoa o Te Haeata, hei tohu i te huarahi hou e haere nei te iwi o Ngāti Apa ki te rā tō. Ko Te Haeata nei, e kōrero ana mō te tīmatanga hou, arā, ko te ata tērā, ko te, ngā hīhī o Tama-nui-te-rā. I pōhiritia ngā mana whenua o te rohe ki te whakanui i te whakarewanga. He mea nui tērā mō mātou a Ngāti Apa ki te Rā Tō ki te tuku i te reo pōhiri tuatahi ki ngā iwi e waru e noho mana whenua nei ki Te Tauihu, i roto anō i te whakaaro ehara i te mea ko Ngāti Apa anake tēnei e whakaara ake anō i ngā mahi waka tangata, nō reira i tuku atu te reo pōhiri kia whakakanohi mai i tēnā i tēnā o ngā iwi. Ka rua ki ngā karapu waka ama i runga anō i te whakaaro ko rātou kē ngā mea e mau tonu nei ki ngā mahi waka ama ki Te Tauihu nei. Hei tā te iwi, he nui ō rātou wawata mō te waka o Te Haeata ki te whakawhanake i te iwi. Ko te wawata kia hoki mai ngā mātauranga waka i roto i a mātou Ngā uri whakaheke o Ngāti Apa ki te Rātō. E whakatika ana te iwi o Ngāti Apa ki te Rātō ki te hoe i tō rātou waka i te kaupapa o Tuia 250 hei whakanui i ngā toronga o Tūpāia ki te rohe o Te Tauihu. Hāniha Douglas, Te Karere.